Ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndi ine George Misinde. Koma poyamba nayi mitu yake. Boma lalandira katemera wa AstraZeneca wa matenda a COVID-19 okwanira 119,000 kuchokera ku dziko la Britain. Feminist Macroeconomics Alliance yapempha maiko a SADC kuti agwirane manja pothana ndi mchitidwe wa nkhanza kwa ana. Mu nkhani za maiko ena zotsatira zoyamba pa chisankho cha mdziko la Zambia zikusonyeza kuti wotsutsa boma Hakainde Hichilema akutsogola. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Takulandirani. Boma lalandira katemera wa AstraZeneca wa matenda COVID-19 wokwana 119,000 kuchokera ku boma la Britain. Katemerayu wafika loweruka kudzera ku bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Rebecca Chimjeka walemba ripoti lomwe akuwerenga Fali Banda. Katemerayu wachokera ku boma la Britain. Mmodzi mwa akazembe a bomali kuno ku Malawi, Fiona Rich, ati katemerayu ndi gawo loyamba la katemera okwanira 9 miliyoni yomwe boma la Britain lapereka ku maiko ambiri. Nduna ya zaumoyo akhumbizika ndodo chiponda athokoza boma la Britain chifukwa cha katemerayu. Pempho langa Malawi tonde mankhwala afika lero mawa tugawa maboma mose pofika mande tiyeni tikalandire katemera ameneyu wa AstraZeneca makamaka inu azizathu amene mudalandira kale oyamba. Pofikira lero dziko lino tsopano lalandira katemera wa COVID pafupi 1 miliyoni. Mabungwe omwe si aboma pansi pa mgwirizano wa Feminist Macroeconomic Alliance apempha maiko a mgwirizano wa SADC kuti agwirane manja pothana ndi mchitidwe wa nkhanza kwa ana. Mabungwewa amayankhula izi loweruka mu mzinda wa Lilongwe pamwambo umene cholinga chake chinali kukhazikitsa mfundo zothandiza maiko omwe ali mu SADC kukula pa chitukuko. Blessings Mpinganjira wadza ndi ripoti. Olankhula pamwambowu, Profesa Ronald Mangani wapempha maiko a mu SADC kulimbikira pa ntchito zachuma ngati njira imodzi yokweza chitukuko m'maikowa. Tikunena kuti amayi a mu SADC komanso makamaka amayi a ku Malawi kuno ndi olimbikira ntchito. Azimayi athu ndi atsikana athu ndi olimbikira ntchito, koma pali zinthu zimene zikuwapsinja kuti ntchito yawoyo ipindule kaya ndi mabizinesi awo apite pamwamba. Ndetu kupempha maboma amene ali mu SADC muno kuti malamulo awo ndondomeko zawo zikhale zopindulira azimayi athu komanso atsikana athu. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo Patricia Kaliati apempha mabungwe kugwirana manja polimbikitsa umodzi. Chachikulu nyimene takambisana pajamuna kuti tiyike ma member states under SADC komanso Malawi tiyike ma resources kwambiri zokhuza azimayi. Kuperekanso ma deliberate policies zokhuza azimayi kuti tathandizire kuti nyengo zawo zisinthe. Komabe ngati zimene anena anzathu amene ali mabungwe amene mabungwe amene timagwirana nawo ntchito limodzi ndi ifenso aboma tingogwirana manja kuti iwo akapanga 1 ife nkupanga 2 nkupanga 3 tikafika pa 10. Feminist Microeconomic Alliance ndi gulu la mabungwe monga Action Aid, Gender Coordination Network komanso Malawi Human Rights Resource Center. Gulu la mabungwe lili malimbikitsa amayi kuziyimira okha pachuma. Ndipo boma lapempha mabungwe omenyera ufulu wa amayi mu bungwe la SADC kuti apeze njira zothetsera mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Mkulu wa kunduna wa zaumoyo Queen Due wanena izi lachisanu pa msonkhano wa mabungwe a mu SADC omenyera ufulu wa amayi. Rebecca Chimjeka walemba ripoti lomwe akuwerenga Fali Banda. Aduwe ati bungwe la SADC likulephera kupeza ndondomeko yothana ndi mavuto auchembere wabwino pakati pa amayi mu bungwe la SADC chifukwa cha mavuto omwe amabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo.
iwo apempha mabungwewa kuti apeze njira zatsopano zothana ndi mavuto omwe amabwera kamba kakusintha kwa nyengo. Atuwe apempha maiko a SADC kuti akhazikitse ndondomeko zabwino zomenyera ufulu wa amayi pa nkhani ya uchembere wabwino. Mukaona manambas akadala akulu mu SADC region makamakaso ku Malawi kwathu kuno tinachitaso komiti kuti yachinyamata athu athe kupeza zofunikira kumbali ya nkhani ya uchembere kuti athe kudziteteza komanso tiwateteze ku matenda achopatsiranawa. Mkhalapa mpando wa komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za umoyo a Matthews Ngwale anati mavuto a maukwati a ana komanso kutaya mimba zingachepe ngati amayi atapatsidwa ufulu wawo pa uchembere wabwino. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko akunja Eisenhower Mkaka yati kudali koyenera kugula galimoto 20 zogwiritsa ntchito pa msonkhano wa maiko a mgwirizano wa SADC umene ukuchitika mdziko muno. Boma laononga ndalama zopitirira 2 billion kwacha pa galimotozo. Deogracious Mana walemba ripoti lomwe akuwerenga Fali Banda. Ankaka ndi nduna zofalitsa nkhani a Gospel Kazako anauza atolankhani la Mulungu kuti boma ligula magalimoto 20 zogwiritsa ntchito pa msonkhano wa SADC omwe kuchitika mdziko muno. Galimoto 10 zomwe atsogoleri a maiko adzagwiritse ntchito zinafika mdziko muno lachisanu. Times yapeza kuti boma linakambirana ndiyo kampani ya Imperial Motors pa mtengo olipira 1 biliyoni. Boma linakambirananso ndi kampani ya Toyota Malawi za galimoto zina 10 pa mtengo wa 980 miliyoni kwacha. Koma anthu ena akuona kuti boma likanatha kugwiritsa ntchito ndalama zochepa likanabwereka galimotozo mdziko muno. Mphunzitsi wa sukulu ya ukachenjeri ya Livingstone ya Colin Kaluwa ati sikunali koyenera kugula galimotozo chifukwa bungwe la SADC limapereka zofunikira likamachititsa misonkhano yake. Koma Ankaka ati kunali koyenera kugula galimotozo. Department yathu ya protocol imene imayang'anira misonkhano yonse yokhudzana ndi zakunja mwachikhalidwe chake imayenera kuti ikhale ndi magalimoto amene akhoza kugwiritsa ntchito pa misonkhano yotere. Atsogoleri asanu ndi anayi akuyembekezeka kufika lachiwiri mdziko muno. Bungwe la Eskom lati lili ndi chikonzero chomanga nyumba yatsopano yogwiriramo ntchito imene ikhale ya nsanja kupyola 20 ya ndalama zoposa 15 billion kwacha. Izi zadziwika pamene komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za ntchito za mtengatenga komanso zomangamanga inayendera nyumba yakale ya bungweri imene inaonongeka ndi moto mchaka cha 2013. Chimwemwe Mangazi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi mkhalapa mpando wa komiti Uchizi Mkandawire anali wodabwa kuti ntchito pa ofesi zakale za bungweri zimene zidaonongeka yatenga mpaka zaka zisanu nzitatu isadayambe. Mkuluyu komanso aphungu ena a mu komiti atayendera nyumba yakaleyi adavomereza kuti nyumbayi idaonongeka kwambiri. Peyo ngati komiti ndife okhutira potengera zimene atilonjeza komanso zimene alonjeza Malawi kunena kuti ngati bodi ya nyuwani imene ikuyang'anira Eskom akufunisisa kuti pasanathe miyezi 4 pamalo pano pakhale pakuchitika ntchito yonena kuti ibweresa nyumba ya nyuwani. Mkhalapa mpando wa bungwe la Eskom Frederick Changaya adati ntchito yogwesa nyumba yakaleyi komanso kumanga nyumba yatsopano zikuyembekezeka kuyamba kumayambiriro a chaka chammawa. Ntchito yomangaso nyumba ya Eskom tili pakalikiliki panopo tili pa maplani ndondomeko kuti kodi nyumba imene izakhala yotani, izakhala ndi ma levels angati, ma floors ake adzakhala ngati, ndipo izamangidwa motani. Zimene zozo tili nazo pakalikiliki. Anthu athu aku projects pakalikiliki opanga ndondomeko imeneyi ationetsa kale zithunzi ziwiri zitatu zomwe zikutitsimikiziradi kuti Eskom bloko mukiona panoyi pakama chaka ziwiri simuzaonanso zinthu ngati zimene ndona zinthu zanyuwani. Padali mpungwepungwe pamene bungwe la Eskom lidapereka ntchito yogwesa nyumba yakaleyi ku kampani ina pa mtengo wa ndalama zopyola 600 million kwacha. Akuluakulu a khonsolo ya CHITIPA akuti
akuvutika kupeza ndalama zokwana 150 miliyoni kwacha zoyambira ntchito zokopa alendo za malo ochitira mpikisano woyendetsa galimoto kumapiri a misuku m'bomali. khonsolo ya chitipa akuti yayamba kulemba mmene njira zamalowa zidzakhalire asanayambe ntchito yeniyeni yogumula mapiri ndi kukonza misewuyi. samkalimira ali ndi zambiri. khonsolo ya chitipa akuti ikufuna thandizo kuchokera ku boma komanso ku maboma onse mdziko muno ndi amabungwe omwe si aboma, ndipo izi anauza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino CHILEMA omwe anavomereza. poyankhula ndi Times, mkulu wa zachitukuko ku khonsolo ya chitipa Makimilani Magomero anati pakadali pano khonsolo ya chitipa yakhazikitsa komiti yomwe idziyendetsa chitukukochi, ndipo akuti komiti inapita ku dera la misuku komwe inakakumana ndi komiti ya chitukuko kuderali kuti chitukukochi chikhale m'manja mwawo. Kumisuku hills tayambira kumisuku kumene takhazikitsa pa ADC level, takhazikitsa area reform committees imene iyi kuti thandize ntchito zopanga design racing routes including at village level so that tonse tiyendere limodzi. Bwana mkubwa wa boma la Nkhatabe Rodness Mwaka anagwirizana ndi ganizo la chitukukochi, komano anena kuti litenga nthawi yayitali kuti lidzakwaniritsidwe potengera kuvuta kwa chuma mdziko muno. Ndipo bwana mkubwa wa boma la Balaka Claudi Kadamanja anagwirizana ndi Mwaka, komano anena kuti chitukukochi chitati chatheka sichingathandize boma la Chitipa lokha komanso dziko lonse. Pakadali pano akuluakulu a boma la Chitipa aganiza zonena kuti adzalime misewu m'mapiri a Chitipa ndi kudzayamba mpikisano wothamangitsa njinga za moto asanakonze misewuyi kuti ikhale yatala kuti mipikisano yothamangitsa galimoto idzayambe. Komano Magomero anena kuti khonsolo ya Chitipa sinapezebe ndalama zokwana 150 miliyoni kwacha zoyambira ntchito ya chitukukochi. Malingana ndi ndondomeko ya ntchitoyi, kumapiri a misuku kukakhalanso malo okopa alendo komanso nyumba zina zooneka bwino zomwe akuti zikabweretsa ntchito kwa anthu kuderali komanso chuma cha maiko akunja, makamaka kwa alendo omwe amachokera maiko akunja. mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane pa Times TV. tipitiriza kupatsirani nkhanizi posachedwapa. UNICAF University celebrates the success of 222 students from 49 different countries who have graduated after completing their bachelor's and master's degrees online. Studying with the UNICAF University was for me, during those 2 past years, the biggest opportunity to grow. My immediate experience has been obtaining a much better job. Studying online, I was able to complete my assignments without compromising my career. It's a space that was convenient in terms of learning, that had highly professional tutoring and high standard learning content. The great platform they provided for me enabled me to study even when working. I made it, yes I did, and I encourage Liberian professionals to take advantage and get on board UNICAF. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera. Chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa purity ndi kukhala otetezeka. To achieve great things in life, you must do little things every day, like the 1, 2, 3 with Colgate. 1, wake up. 2, brush up. 3, smile.
Colgate and give yourself a future to smile about. Takulandiraninso. Bungwe la Chinyamata la National Youth Council lati pakufunika kusintha kagwiridwe ka ntchito za ulimi ndi cholinga cholimbikitsa Chinyamata kutenga gawo. Mkulu wa bungweri Dingiswayo Jere wanena izi lachinayi pamwambo wokumbukira tsiku la Chinyamata pa dziko lapansi umene unachitikira ku Lilongwe. McDonald Tom ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ajere ati polingalira kuti achinyamata ndambiri mdziko muno ndikofunika kuti azitenga nawo gawo lalikulu pa ulimi. Tonse aboma ndi mabungwe osiyanasiyana eno akuzira ndi nkhani za ulimi tionetsetse kuti achinyamata akukhudzidwa akutengapo mbali. Nyamata ndikapo bwanje mbali nderekana kubweresa zinthu zimene nyamata amasangana nazo zimene nyamata amakonda. Membala wa board ya SADC Youth Forum a Hastings Saka ati bungwe lawo limakhulupirira kuti achinyamata azipatsidwa luso loyenera kuti azitenga nawo gawo lalikulu pa chitukuko cha maiko awo. Ndi bwino kuti tipange ulimi koma ulimi wake ukhale othandizidwa ndi technology imene ilipoyi. Cholinga wa Chinyamata asiye kuganiza ulimi ngati wanthu amodzi. Chifukwa chake timaitanira ma universities amene ali momuno, Ministry of Agriculture amene ali momuno, kuti bwanji ulimi tuupange kuti ukhale yosangalatsa wa Chinyamata, kuti za ntchito 1 million tikunenazo zikhozotheka achinyamata atakhala kuti ndi mbali imodzi ya ulimi koma ulimi wake usakhale ulimi umene unkapangika zaka 30-40 zimene zapitazi. Mkulu wona za ndondomeko zosiyanasiyana ku nduna za ulimi Rodwell Nzonde ati boma lifufuza njira zomwe zithandiza kukweza chiwerengero cha achinyamata pa ntchito ya ulimi. Achinyamata akusowa ndalama zotayambira business yawo. Tikufuna kuti achinyamata aja akhale nawo mwayi otero akakhala m'magulu mawo azikhala ni mwayi oti angatokane ndalama zopangira business ya ulimi. Pa anthu ambirimbiri amene akuche business koma achinyamata akuvutika chifukwa choti ndalama alibe, even malo oti achitepo agriculture yawo palibe. So zonsezi tikuona kuti tingathandize bwanji. Tsiku la Chinyamata limakumbukiridwa pa 12 August chaka chilichonse. Mutu wa chaka chino unali kupititsa patsogolo nkhani ya zakudya mu njira ya makono. Atsogoleri a gulu la chikhalidwe la Mzimba Cultural Heritage adandaula kuti mchitidwe otengera zikhalidwe za maiko akunja ukupha chikhalidwe cha angoni. Iwo ati aona kuti achinyamata ambiri satenga nawo gawo pa miyambo ya chikhalidwe imene imakonzedwa m'madera awo. Wachiwiri kwa mlembi wa chinyamata agululi Kingsley Jere wauza Times kuti chiyankhulo kavalidwe komanso zakudya za chingoni sizili momwe zidalili kale pamene achinyamata akutengera kwambiri makhalidwe akunja. Sam Kalimira ali ndi ripoti. Ajere anena kuti kutaya chikhalidwe cha chingoni pakati pa achinyamata ndi vuto lalikulu limene likufuna kukonzedwa, ndipo anatsindika kunena kuti achinyamata omwe amakhala amwambo ndi omwe amathandiza pa chitukuko cha dziko. Iwo anayankhula izi pa chipatala chaching'ono cha Mzuzu pomwe achinyamata achingoni ku Mzimba anakonza pa chipatalachi komanso likupeka thandizo kwa odwala mu chipinda cha mayi ochirira. Ajere kenakana kuti a Mzimba Heritage akuyesetsa kunena kuti chikhalidwe cha chingoni chikhazikike kwa achinyamata, ndipo mwa zina akuonetsetsa kunena kuti makolo akuphunzitsana awo kuyankhula chingoni, kuvala mwa chingoni komanso zakudya zawo. Munthu umadziwika ndi chikhalidwe chakwanu. Anthu aku Mzimba angoni amadziwikanso ndi chikhalidwe chawo. Kwa achinyamata tikawauza kuti atenge chikhalidwe chawo ngati chowaonetsera kuti iwo ndi ayani. Ku chingoni tili ndi zathu zimene timakonda, zimene timachita ngati angoni. Achite zimene zozo ndi kuti adziwika kuti awa ndi akuti. Ndipo wapa mpando wa Mzimba Cultural Heritage ku nthambi ya achinyamata Asipo Jere anati anaganiza zokakonza pa chipatalachi komanso kupeka thandizo kamba kofuna kuonetsa kunena kuti achinyamata omwe ali amwambo ndi omwe amalemekezedwa mdziko. Zayete inkosi ya makosi mbera 5 izi ndi imodzi mwa njira zimene tinakonza zimene zili
plan yathu ndi ma activities athu kuti objectives lata kuti tiyendere anthu ndi kugawana nawo kamene tili nako kukonza pamalo sanitation. achinyamata ambiri ku mzimba amaphunzira za chikhalidwe cha chingoni kumwambo wa umthetho omwe umachitika chaka chilichonse, koma chaka chatha unalephereka kamba kamuliri wa COVID-19. Munkhani za maiko ena, zotsatira zoyamba pa chisankho cha mdziko la Zambia zikusonyeza kuti wotsutsa boma Hakainde Hichilema akutsogola motsatidwa ndi amene ali mtsogoleri pakadali pano Edgar Lungu. Izi ndi malingana ndi bungwe loyendetsa chisankho mdzikomo. Malingana ndi zotsatira zoyambazi, Hichilema apeza mavoti okwana 171,604 kuyerekeza ndi 110,178 amene Alungu apeza. Zotsatira za madera 15 mwa 156 amdzikolo. Maderawa ndi kuphatikizapo amene Alungu amayembekezera kuchita bwino. Izi zikupereka chithunzithunzi choti Hichilema akuchita bwino poyerekeza ndi chisankho cha mchaka cha 2016 pamene adagonja kwa Alungu ndi mavoti ochepa chabe. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Boma lalandira katemera wa AstraZeneca wa matenda COVID-19 okwanira 119,000 kuchokera ku boma la Britain. Feminist Macroeconomics Alliance yapempha maiko a SADC kuti agwirane manja pothana ndi mchitidwe wa nkhanza kwa ana. Munkhani za maiko ena, zotsatira zoyamba pa chisankho cha mdziko la Zambia zikusonyeza kuti wotsutsa boma Hakainde Hichilema akutsogola. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalikirana ndi anzanu, komanso valani mamaski nthawi zonse kuti mudziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine George Misinde.